Alléluia, alléluia, alléluia. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen, lakked yal yiwet. Donc, ad nvérifi kan, si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten. Ok. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin. Alléluia, alléluia, alléluia. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk, merḥba yes-wen akk aytmaten, taysetmatin, wid i d-ikecmen, wid ad d-ikecmen akka di lkala n lewqat, wid i yellan akked-neɣ tura akka, aql-aɣ sur deux plateformes. On est sur deux plateformes. Donc, merḥba yes-wen akk wid i d-ikecmen akka, lbaraka n Umeɣlal. Slam a gma Muḥend Ameqqran, Nwara Ǧabari, azul a wetma Nwara, Rebbi ad kem-ibarek. Yeḥya Menṣuri, azul fell-ak, ass-agi-ni d ass ameɛzuz, azul fell-awen, ass-agi, srid seg l'étoile. Donc, slama-nwen Malika Kuku, slam a gma, lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, azul fell-am ula d kemmini a wetma, Rebbi ad kem-ibarek. Ḥuriya Rafes, azul fell-awen. Ḥuriya, azul a wetma, Rebbi ad kem-ibarek. Donc, ma yella tsellem-d, init-aɣ-id, xedmet-aɣ-id un signe, akka nẓer d akken yelha ṣṣut, i wakken ad nkumasi. Alléluia, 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 alléluia. Dieu merci, azul, azul. Dieu merci. Omar Pascal, que Dieu vous bénisse. Amen. Omar. Soyez bénis. Malika Kuku, oui, yelha ṣṣut. Malika, donc, qqaren-id apparemment Yeḥya Menṣuri, ṣṣut yelha. Donc, nkumasi aytmaten, taysetmatin, si leɛḍil ur nettɛeṭṭil ara, akka dans 2 minutes, axaṭer 4 i nettkumasi normalement le live, akka, donc, ɣef 3:15, dagi si Marikan, dinna di tmurt, normalement, 8:15 tura akka di lewqat-agi. Naomi, Naomi, azul a gma Muḥend, Rebbi ad k-ibarek, azul a Naomi, Rebbi ad kem-ibarek a wetma. Ɛmer Ben, azul fell-awen, azul a Ɛmer. Nadia Meddur, azul a Nadia, azul a gma, slam Lmasiḥ fell-awen, azul a wetma, Rebbi ad kem-ibarek, azul a Ɛetman Aɛrab, azul a gma Muḥend, azul ula d keččini. Akka, Lawa Karbac, bonsoir frère bien-aimé du Christ, soyez bénis abondamment. Akka, inek, Rebbi ad k-ibarek, akka, s ṭṭaqa. Ula d keččini, soyez béni, akka, Rebbi ad k-ibarek a gma. Akka, tanemmirt-nwen, aql-aɣ sur deux plateformes. Alléluia. Alléluia, alléluia. Soyez bénis, ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, wid akk i d-ikecmen, wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Ruth Anna, azul fell-am a wetma. Rebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Merci pour le partage. Merci pour votre partage. Akka, Lawa, tanemmirt. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Bonsoir à tous. Dihya, azul a wetma. Bonsoir à tous. Soyez bénis au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Ḥamid, azul fell-ak a Ḥamid At Brahem, azul fell-ak Ḥamid At Brahem, azul fell-ak, soyez bénis, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka, tanemmirt-ik. Rêve Saysad, sslam n Lmasiḥ fell-ak, azul a wetma neɣ gma. Nura Slimani, azul a gma Muḥend Ameqqran, lehna n Lmasiḥ fell-ak, amen, amen, soyez bénis, soyez richement bénis. D Ibrahim, azul fell-ak, soyez richement bénis, a gma Ibrahim, ttsellimen aṭas fell-ak. Akka, sslama-nwen, azul a gma Muḥend Ḥasan Belɛidi, soyez bénis, akka Ḥasan. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Rachel Samuel. Rachel Samuel, Ṛebbi ad k-ibarek a gma. Amin, amen, amen. Alléluia, alléluia. Azul fell-awen, Ruth, azul fell-am a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, bla leɛḍil, nkumaṣi aytmaten, taysetmatin. Aql-aɣ sur deux plateformes, aql-aɣ sur Facebook, i wid i ɣ-d-ittwalin sur Facebook, aql-aɣ daɣen sur deux plateformes, YouTube daɣen. Wid i ɣ-d-ittwalin sur YouTube. George Monclin, bonsoir mes frères et sœurs en Christ, soyez richement bénis en Algérie. Soyez bénis aussi mon frère, que Dieu vous bénisse. Akka Nwara, azul a gma, azul a wetma, sslama-inem. Alléluia, alléluia. Nkumaṣi aytmaten, taysetmatin. Akka, bla leɛḍil, akka Allawa Kerbac, azul Allawa, sslam n Lmasiḥ fell-ak, soyez bénis. Alléluia, alléluia. Donc, ass-agi ad iliɣ akked gma-twen Racid, akka atan yettwali-d, sslama-ines i Racid. Donc, azul fell-ak, akka ma tselleḍ-aɣ-id a Racid. Azul fell-ak. Azul. Alléluia. Donc, nkumaṣi aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet, lbaraka n Sidi Ṛebbi. Akka, bla leɛḍil, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nesɛeddi lewqat n leḥmadi akked nekkini akked mmi Racid, ɣur-wen, donc netta i d-iḍefren s lpiano. Ad nesɛeddi un temps de louange s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra gar ifassen-ik akk tameddit-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, acḥal yecbeḥ mi ara d-mlilen waytmaten dinna, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i tesrusuyeḍ lbaraka-inek. Ay Ameɣlal, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeddit n wass-a, ɣef yessetma d waytma i d-ikecmen, d wid ara d-ikecmen di lewqat akka, kra n lewqat, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, nessutur tiltin-ik, ay Ameɣlal, la présence-inek, a Sidi Ṛebbi, iwakken ad ɣ-twellheḍ, iwakken ad ɣ-tawiḍ di lewqat ara nesɛeddi di lmeḥḍer-inek, di tiltin-inek, ay Ameɣlal. Alléluia, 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 alléluia. Sslama-nwen akk waytmaten, taysetmatin i d-ikecmen, Sara, Tafat, azul fell-awen, azul a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek, akk wid i d-ikecmen di lewqat-agi, Ɛetman, azul fell-ak, soyez bénis, akk aytmaten, taysetmatin. Donc, bla leɛḍil, ad nesɛeddi akka un temps de louange, akka, vraiment, nawi, ad nheggi annar i Sidi Ṛebbi, akka i la journée n wass-agi, c'est une journée d'intercession, d tiẓilla. I wid yuḥwaǧen tiẓilla, akka, bien sûr, zemren ad ɣ-d-tarum, ad ɣ-d-teǧǧem des messages si tura, tzemrem ad d-theggim des sujets de prière i f ara neẓẓal, à la fin ad ten-id-neṭṭef s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ akka nkumaṣi aytmaten, taysetmatin, akka ccna-agi-nni, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Matta, D ccna i nexdem d iseɛdiyen wid itteddun s nniya, tagelda n yigenwan d ayla-nsen, d iseɛdiyen widen yettrun, axaṭer ad ttwaṣebren, d iseɛdiyen wid ḥninen, ad weṛten tamurt i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen widen-nni yelluẓen, ifuden lḥeqq, ad uɣalen ad ṛwun, d iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, ad walin Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid d-isrusun talwit, ad ttusemmin arraw n Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen ara tilim mi ara tettwaqehrem, mi ara tettwaregmem ɣef ddemma n yisem-iw. Ferḥet, ili-ken di lferḥ d ameqqran, axaṭer rrezq-nwen d ameqqran deg yigenwan. Akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya i ten-id-yezwaren. Ccna-agi, ad nsel i ccna-agi d iseɛdiyen. Halleluya, halleluya, halleluya. D iseɛdiyen wid itteddun s nniya, tagelda n yigenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen widen-nni yettrun, axaṭer ad ttwaṣebren. D iseɛdiyen widen-nni yettrun, axaṭer ad ttwaṣebren. D iseɛdiyen wid ḥninen ad weṛten tamurt i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, ad walin Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, ad walin Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid d-isrusun talwit, ad ttusemmin arraw n Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid ittuqehren ɣef lḥeqq, ddula n yigenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen wid ittuqehren ɣef lḥeqq, ddula n yigenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen ara tilim ma ken-regmen, mi ara tettwaqehrem ɣef ddemma n yisem-iw. Ferḥet, rrezq-nwen d ameqqran deg yigenwan, yettwaqehren lenbiya i d-yezwaren. Ferḥet, rrezq-nwen d ameqqran deg yigenwan, yettwaqehren Halleluya, halleluya. D iseɛdiyen ay Ameɣlal, nekni k-yesɛan ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid-nni nekni yettrun ɣef ddemma-inek, axaṭer ad nuɣal ad nefṛeḥ, axaṭer ad nuɣal ad nethedden ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ tamannagt. Halleluya, ad k-nsellem akk tirwiḥin-nneɣ ay Ameɣlal tameddit-agi. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Sellmeɣ tarwiḥt-iw, tudert-iw merra, gar ifassen-ik, a Bab n ṛṛeḥma. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leɛfu, ɣur-k i ufiɣ lehna d westeɛfu. Sellmeɣ tarwiḥt-iw, tudert-iw merra, gar ifassen-ik, a Bab n ṛṛeḥma. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leɛfu, ɣur-k i ufiɣ lehna d westeɛfu. Kečč i d lɛinṣer, d tudert d lehna, ṛṛeḥma-k ay Illu ur tfenna ara. Kečč i d lɛinṣer, d tudert d lehna, ṛṛeḥma-k ay Illu ur tfenna ara. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leslak, i lebda k-neḥmed, nsali lqima-k. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leslak, i lebda k-neḥmed, nsali lqima-k. Fell-ak i ttekleɣ, a Bab n tekti, ddaw leɛnaya-k ufiɣ tasdarit. Laman-iw d kečč, yal ass deg ubrid-iw, gar ifassen-ik teṭṭfeḍ tudert-iw. Fell-ak i ttekleɣ, a Bab n tekti, ddaw leɛnaya-k ufiɣ tasdarit. Laman-iw d kečč, yal ass deg ubrid-iw, gar ifassen-ik teṭṭfeḍ tudert-iw. Kečč i d lɛinṣer, d tudert d lehna, ṛṛeḥma-k ay Illu ur tfenna ara. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leslak, i lebda k-neḥmed, nsali lqima-k. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leslak, i lebda k-neḥmed, nsali lqima-k. Sellmeɣ tarwiḥt-iw, tudert-iw merra, gar ifassen-ik, a Bab n ṛṛeḥma. Meqqret leḥmala-k, a Bab n leɛfu, ɣur-k i ufiɣ lehna d westeɛfu. Sellmeɣ tarwiḥt-iw, ifassen-ik a bab n ṛṛeḥma. Meqqret leḥmala a bab n leɛfu, ɣur-k i ufiɣ lehna d westeɛfu. Halleluya, halleluya. A Baba Ṛebbi, nsellem-ak akk tirwiḥin-nneɣ. Sidi Ṛebbi, ul-iw taṣebḥit-agi, tameddit-agi, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, nsellem-ak akk ayen ifazen, ayen akk yelhan, tirwiḥin-nneɣ, ixemmimen-nneɣ, ay Ameɣlal. Acḥal i tcebḥeḍ, acḥal i telhiḍ, ay Ameɣlal. Ṛṛeḥma-k meqqret. Sidi Ṛebbi, ulac wi k-icuban. Halleluya. Ad k-necnu, lɛezz-ik ad necnu. Halleluya, halleluya. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya, cnu Halleluya, cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya, cnu Halleluya, cnu Halleluya i ugellid. Asmi k-ifaz yekka-d sennig yismawen, asmi k-ifaz yeččur d lqima ɣlayen, asmi k-ifaz yekka-d sennig yismawen, asmi k-ifaz yeččur d lqima ɣlayen. Igduden merra sejden i ugellid igelliden, yuklal lɛezz d ccan ɛlayen. Igduden merra sejden i ugellid igelliden, yuklal lɛezz d ccan ɛlayen. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya, cnu Halleluya, cnu Halleluya i ugellid. Cnu Halleluya, cnu Halleluya, cnu Halleluya i ugellid. Netta kan i yuklalen ɣef wayen akk yettidiren, ad yili d agellid igelliden. Netta kan i yuklalen ɣef wayen akk yettidiren, ad yili d agellid igelliden. Cnu Halleluya i ugellid. Cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya, cnu Haliluya, cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya, cnu Haliluya, cnu Haliluya i ugellid. S mmi-s ifaz yekka-d sennig yismawen. S mmi-s ifaz yeččur d lqima ɣlayen. S mmi-s ifaz yekka-d sennig yismawen. S mmi-s ifaz yeččur d lqima ɣlayen. Igduden merra sejden i ugellid igelliden, yuklal lɛezz d ccan ɛlayen. Igduden merra sejden i ugellid igelliden, yuklal lɛezz d ccan ɛlayen. Cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya, cnu Haliluya, cnu Haliluya i ugellid. Cnu Haliluya, cnu Haliluya, cnu Haliluya i ugellid. Haliluya. Sidi Ṛebbi, ad ittubarek yisem-ik, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, ad necnu lɛezz-ik, ad necnu timmad-ik tameddit-agi. Baba Ṛebbi, ulac wi k-icuban. Tuklaleḍ leḥmadi-nneɣ, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ tamannagt, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, d kečč i ɣ-ixedmen aṭas n leḥsan, d kečč i ɣ-iburken, a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, amek ur k-nettḥemmid ara, amek ur k-nettcekkir ara tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, ɣef lxir-ik. Baba Ṛebbi, ad neknu zdat-k, ad neknu zdat-k tameddit-agi, ay Ameɣlal. Acḥal i telhiḍ, acḥal i tcebḥeḍ. Sidi Ṛebbi, akk ayen yelhan d leḥmadi-nneɣ, d ulawen-nneɣ tameddit-agi, ay Ameɣlal. Reçois notre louange, reçois notre adoration, Seigneur. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. مبارك اسم الرب. مبارك اسم الرب. Ad ittubarek yisem n Sidi Ṛebbi tameddit-agi, si lǧil ɣer lǧil, i tlemmast-nneɣ, ay atmaten, taysetmatin. مبارك اسم الرب. Alléluia, alléluia. Ittubarek yisem n Sidi Ṛebbi. Leḥmadi d ccan i Umeɣlal. Alléluia. Alléluia, alléluia. Bless the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah. Ad necnu ccna-agi i d-iqqaren nekk akked gma akked Racid, ccna-agi i d-iqqaren Bless the Lord, oh my soul. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal, i d-iqqar ccna-agi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yarama sakarama baba shai. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. you're holding me. You're reaching low and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. And reason for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Barek Illu a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen akk yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Barek Illu a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen akk yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Tfaz leḥmala-k, ẓẓayeḍ i reffu, isem-ik meqqer, ul-ik yelha, f ddem n ḥellu, ad cnuɣ i dayem. Luluf n ssebba imi ul-iw iḥemmel-ik. Barek Illu a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen akk yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Illu a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Barek Illu a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen akk yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Barek Illu, a tarwiḥt-iw, a tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Ayen akk yellan deg-m, tarwiḥt-iw, ḥmed isem-is imqeddes. Halleluya, halleluya. Sidi Ṛebbi ad yettubarek yisem-ik, ay Ameɣlal. A tarwiḥt-iw, ḥmed Sidi Ṛebbi. A tarwiḥt-iw, ḥmed Sidi Ṛebbi, imi d netta i m-ixedmen leḥsan, imi d netta i yeɛfan ddnubat-im, imi d netta i yesseḥlan akk leǧruḥ-im. A tarwiḥt-iw, ḥmed Sidi Ṛebbi. A tarwiḥt-iw, ḥmed Sidi Ṛebbi tameddit-agi, axaṭer d netta i m-yeɛfan ddnubat-im, d netta i kem-yesseḥlan, d netta i d-yerzan ar tudert-im. Sidi Ṛebbi, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ tamanegt. Alléluia. Imi-w ad k-ittḥemmid tameddit-agi, imi-w ad k-ittcekkir ayen akk ifazen, ayen akk yelhan tameddit-agi i keččini, lɛaḍima, leḥmadi. Reçois notre louange. Alléluia, alléluia. Alléluia. Tanemmirt-nwen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Tanemmirt i Racid, akka i yellan akked-i di lewqat-agi i ɣ-yewwin, di lewqat akka s lpiano, di lewqat vraiment ack-iten di leḥmadi. Ssarameɣ vraiment testeɛdam ula d kenwi, testeɛfam di lewqat leḥmadi. Bɣiɣ ad nerret akka lewqat gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi i yellan d tazmert d lǧehd, d netta ara ɣ-d-imeslayen seg wawal-is. Alléluia. Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt imi d awal-ik i d tazmert-nneɣ, d awal-ik i d lǧehd-nneɣ, d awal-ik i ɣ-d-ittaken tazmert i tameddit-agi, ay Ameɣlal. Barek awal-ik ara d-nsel, ay Ameɣlal. Nessutur n ṛṛeḥma-k, nessutur n tazmert-ik deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, alléluia. Ɛeslama-nwen akk aytmaten, taysetmatin, i wid i d-ikecmen, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen lakked yal yiwet. Akka nessaram bxir akk i tellam, nessaram diɣen aussi tesɛeddam akked-neɣ lewqat leḥmadi. Akka vraiment c'est des temps de louange. Ilaq ad teẓrem aytmaten, Sidi Ṛebbi yettili, yenna-k Dieu siège au milieu de sa louange. Akka Sidi Ṛebbi yettili di tlemmast n leḥmadi. Leḥmadi aytmaten d nettat i yettheggin ulawen-nneɣ. Umneɣ belli tameddit-agi Sidi Ṛebbi ihegga-d ulawen-nneɣ, ihegga akk merra ulawen-nneɣ, ixemmimen-nneɣ, i wakken ad d-neṭṭef awal-is, i wakken ad neẓẓal, i wakken ad ncafeɛ tameddit-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Wa akka ad tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, akka d ayen ad d-ferqeɣ tameddit-agi, akka, xedmet asfel ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ, ayen akka, offrez un sacrifice qui plaît à Dieu. Akka xedmet dima, nekni s warraw n Sidi Ṛebbi, nettusawel-d ad nmudd asfel, asfel ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Akka nettusawel-d aytmaten taysetmatin i wakken ad nettmuddu iseflawen i Sidi Ṛebbi. Meɛna asfel-agi d asfel ara iɛeǧben, ara as-yehwun, akka i s ara yefṛeḥ Sidi Ṛebbi. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Nezmer ad d-nwali kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi di Zabur, akka di Psaume 50, verset 14 à 15. Offrez pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, nezmer ad t-id-nwali s teqbaylit, Ahellil 50, taseddart 14 ar tis 15. Yenna-k d leḥmadi ara tettakeḍ d asfel i Yillu. Xdem ayen akk i k-iwɛed win ɛlayen. Siwel-iyi-d, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d Sidi Ṛebbi, siwel-iyi-d di lweqt n ccedda, ad k-sǧehdeɣ, imiren ad yi-tḥemdeḍ. Alléluia. اذبح لله حمدا وأوف للعالي نذورك وادعني في يوم الضيق أنقذك فتمجدني, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Yenna-yak, ssuter-d di teswiɛt-nni n ddiq. Ahat izmer a gma, ci d-ittwalin akka di teswiɛt-agi, peut-être aql-ak di ddiq, ahat di teswiɛt iweɛṛen. Iqqar-d Sidi Ṛebbi, ma tessawleḍ-iyi-d di teswiɛt-inek, di ddiq-inek, yenna-k Sidi Ṛebbi, ad k-d-ǧawbeɣ. Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin, ma yella nezzi tamuɣli-nneɣ ɣer ɣur-s, ma yella nsuɣ ɣer ɣur-s, mebla ccek ur yettɛeṭṭil ara. Nezmer ad nwali amek i nezmer ad neffeɣ i les difficultés. Llan aytmaten taysetmatin iɣeblan, llant akka des difficultés. Ulac amdan ur d-ittidiren ara des moments difficiles. Akka nettidir-d akk tiswiɛin iweɛṛen di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ. Akka nekni s yemdanen di lqaɛa-agi, ma ad nwali akk ayen i ɣ-d-izzin, ddunit-agi, aytmaten taysetmatin, ur tessefraḥ ara, ayen akk i d-izzin d lgirrat, d ṭṭradat, d laẓat, d lexṣaṣat. Donc yella toujours akka, il y a un manque, akka, il y a des difficultés. Akka, Dawed yenna-d, xas ad ɛeddiɣ i tɣezza n tili n lmut, akka, xas ad ɛeddiɣ i teswiɛin n ddiq, di teswiɛin akka, les difficultés, yenna-d ur ttagadeɣ acemma, axaṭer telliḍ yid-i. Donc mačči les difficultés i yettilin ara. Yezmer lḥal, le moment-agi, aytmaten taysetmatin, a gma, a wetma, kečč i d-yettmaqalen akka, yezmer lḥal aql-ak, tu vis des moments très difficiles. Akka tettidireḍ taswiɛt, akka aql-ak d les problèmes, aql-ak ar dagini, zemreɣ ad d-iniɣ uguren, akka zzin-ak-id, aql-ak di tlemmast n wuguren, akka tikwal zzin-ak-id akk wuguren si sya u sya, ḥerṣen-k, tiswiɛin-nni ḥerṣent, d ayen i yenna Dawed. Dawed iɛedda-d di teswiɛt, aytmaten taysetmatin, anda vraiment zzint-as-id teswiɛin iweɛṛen, zzin-as-id iɣeblan. Meɛna d acu yexdem Dawed? Isuɣ ɣer Yillu, ar win akken ɛlayen. Isuɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Asfel, mi ara t-yenna-d Sidi Ṛebbi, efk asfel ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Akka, un sacrifice ne coûte toujours quelque chose. Akka, mi ara truḥeḍ ad tmeddmeḍ asfel, c'est pas facile, a gma, a wetma, di tlemmast iɣeblan, di tlemmast n ddiq, di tlemmast imeṭṭi, ad truḥeḍ ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, ad trefdeḍ ifassen-ik. Akka, ad tidireḍ tiswiɛin, la persécution, neɣ iqehhiren, neɣ iɣeblan, les problèmes, lexṣaṣ uṣurdi, lexṣaṣ n lxedma, lexṣaṣ n kul tama, akka am akken teqqars, neɣ tcudd, neɣ llan iɣeblan, neɣ fermint-d akka deg tewwura zdat-k. Mačči d ayen isehlen ad truḥeḍ, ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad tsaliḍ ifassen-ik, akka ad tḥemdeḍ, ad s-tiniḍ, Sidi Ṛebbi, akken tebɣu tili teswiɛt-inu, Sidi Ṛebbi, ttekleɣ fell-ak, Sidi Ṛebbi, telliḍ di teswiɛt-inu, ur yi-tettaǧǧaḍ ara. Ad s-terreḍ leḥmadi, ad tcekkreḍ. Xas akka, nettusawel-d aytmaten taysetmatin, ad nettḥemmid Sidi Ṛebbi, ad t-nettcekkir ula di teswiɛin-nni n ddiq. Mačči kan alamma ferḥeɣ, mačči kan alamma ddreɣ tiswiɛin n liser neɣ talwit d ṭṭmana, ulac uguren, ulac iɣeblan, ara ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Ula di teswiɛin-nni, les moments difficiles, yelha ad nesɛu akka ul-agi yettḥemmiden Sidi Ṛebbi. Ilaq s lebɣi-nneɣ ara nḥemmed Sidi Ṛebbi. Akka, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, akka, c'est une promesse i d-yefka. Lorsque tu m'offriras ton sacrifice d'action de grâce au milieu de la difficulté, j'interviendrai en ta faveur. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Zzabur, akka di Zzabur-agi aneggaru ixtem, yenna-ak, mi ara akken ara d-tɛeddiḍ di teswiɛt-nni, ay d-tefkeḍ leḥmadi, ay d-tefkeḍ ccnawi n lferḥ, ay d-tefkeḍ akka tinemmirin, akka di teswiɛt-nni i tettidireḍ, xas akken d lexṣaṣ, xas akken d iɣeblan, xas akken les problèmes zzin-ak-id. Mi ara tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, yenna-k mi ara yi-d-tefkeḍ akkenni leḥmadi, un sacrifice d'action de grâce, akka tettarraḍ-iyi tinemmirin, tettcekkireḍ-iyi di teswiɛt-nni iɣeblan, icqerran, yenna-ak, j'interviendrai en ta faveur. Yenna-ak Sidi Ṛebbi, ad d-beggneɣ iman-iw, akka ad ak-d-rreɣ s leǧwab, ad d-lliɣ tawwurt, akka, je vais intervenir. Sidi Ṛebbi ad d-iger iman-is, akka, di teswiɛt-inek. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Yenna-ak Sidi Ṛebbi, Yenna-k ad k-id-sellkeɣ, yerna umbeɛd d acu ara txedmeḍ? Yenna-k ad yi-tɛeḍmeḍ. Twalaḍ iswi n Sidi Ṛebbi, ay atmaten taysetmatin, ma ad nɛeddi di teswiɛin n ddiq, di teswiɛt n lexṣaṣ, akka, ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, yebɣa ad nqerreb ɣer ɣur-s, yebɣa ad nettkel fell-as, yebɣa ad t-nettcekkir, ad t-nettḥemmid, xaṭer yella yid-neɣ di teswiɛt-nni. Akka ur s-qqar ara yeǧǧa-yi Sidi Ṛebbi, ur k-yettaǧǧa ara Sidi Ṛebbi di teswiɛt-nni. Mi ma tezziḍ tamuɣli-nnek ar ɣur-s di teswiɛt-nni, ad tcekkreḍ, ad tḥemdeḍ, axaṭer yella yid-k, axaṭer d imekdi di lewɛud-ines, axaṭer ayen d-yenna ɣer lǧiha-inek ad t-yesnekmal, axaṭer ad d-iger afus-is, akka tettekleḍ fell-as, tettḥemmideḍ, tettcekkireḍ, tessiniḍ Sidi Ṛebbi, tanemmirt, akken tebɣu tili teswiɛt-inu, xas zzin-d akk iɣeblan, xas icqarran, mi nekkini ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-fkeɣ asfel ifazen. Akka, mi ara tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, yenna-k ad k-id-sellkeɣ. Yenna-yak Sidi Ṛebbi, oui, offre la louange comme sacrifice me glorifie. Yenna-yak leḥmadi ara tmuddeḍ d asfel, d ayen i yettɛeḍimen. Et il prend le chemin où je lui ferai voir le salut de Dieu. Akka, yenna-yak, yettawi abrid ara s-d-ssekneɣ leslak, akka, leslak-inu, i d-iqqar Sidi Ṛebbi. Abrid, Sidi Ṛebbi yesɛa tifrat. Dieu a des solutions. Akka, le Seigneur attend le moment, akka, yettraǧu taswiɛt anda ara ɣ-isellek, akka, yettraǧu kan un moment anda ara d-interveni. Ula d keččini ilaq ad terjuḍ di Sidi Ṛebbi, xaṭer mebla ccek ad d-interveni. Bulus akked Silas, akka, ṭṭfen-ten, qehren-ten, ɛeddan di teswiɛin n lḥers, d ayen yellan di lecɣal n Ṛṛusul, Actes, chapitre 16, verset 22 à 34. Et Bulus akked Silas, ils ont vécu des moments très difficiles, ils ont été persécutés, wwin-ten ɣer lḥebs, akka wten-ten, akka balak ttwajerḥen, balak susfen-ten, akka xemmen lmunker deg-sen, mi qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di ttnaṣfa n yiḍ, akka mi kecmen ɣer lḥebs, d acu xedmen? Bdan ad ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Bdan serrḥen leḥmadi i Sidi Ṛebbi d ccekran. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, tanemmirt, xas aql-aɣ di lḥebs, mais a Sidi Ṛebbi, numen belli keččini, a Sidi Ṛebbi, telliḍ yid-neɣ, ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara. Numen belli d imekdi, numen belli ayen i txedmeḍ akka seg warraw-ik d yessi-k di lɛehd aqdim ad txedmeḍ yid-neɣ. Akka ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, ttcekkiren-t Bulus akked Silas. I d acu i yexdem? Akka, yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak lḥebs, yenna-yak teḍra-d zzenzla, yezzenzel akka lqaɛa, yenna-yak di lweqt-nni, yenna-yak yelli Sidi Ṛebbi lḥebs-nni, Bulus akked Silas ffɣen-d. Donc, interveni-d Sidi Ṛebbi. Akka, ttwalim même agdud n Sidi Ṛebbi, au cours akk kra n wayen i d-idder wegdud n wat Isṛayil, ad twali lɛehd aqdim, anda ten-id-issufeɣ Sidi Ṛebbi, dima mi ara berrḥen s leḥmadi, dima mi ara serrḥen i tuɣac-nsen, ad ttcekkiren Sidi Ṛebbi s ccnawi, Sidi Ṛebbi yeggar-d afus-is akka, parce que Ṛebbi yettili di tlemmast n leḥmadi, yettili akka di tlemmast n ccnawi-nneɣ. Alléluia. Bɣiɣ akka, aytmaten, taysetmatin, akka di tlemmast, s-tiniḍ i Sidi Ṛebbi, oh Seigneur, au milieu de ces difficultés, di tlemmast, a Sidi Ṛebbi, n icqarran-agi, iɣeblan-agi, au milieu de la tourmente, di tlemmast, akka uɣbel neɣ ucqarri, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-lwiɣ, bɣiɣ ad k-sfugleɣ, akka, ad iliɣ d imekdi i la présence-inek, akka k-fkeɣ lḥayat-inu di tudert-inu, di teswiɛt-nni, a Sidi Ṛebbi. Keččini weḥd-k tuklaleḍ lɛibada, tuklaleḍ ccan, akka di yal taswiɛt, akka di yal taswiɛt, Sidi Ṛebbi ad tḥemdeḍ di teswiɛt n lferḥ, Sidi Ṛebbi ad tmeǧǧdeḍ neɣ ad tḥemdeḍ, ad tessaliḍ ccan di teswiɛt n lqerḥ, akken tebɣu tili teswiɛt-inek, teswiɛt-inem a wetma. Alléluia. Ṛebbi iḥemmel, akka, iḥemmel mi ara t-nettelwi, mi ara t-nettḥemmid, akka, akken tebɣu tili teswiɛt. Ini-as i Sidi Ṛebbi tanemmirt, akka, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, imi ussan merra n tudert-iw deg ifassen-ik ay llan, ussan merra n tudert-iw, Sidi Ṛebbi, atan ulac d acu ara agadeɣ, ay Ameɣlal, axaṭer tettiliḍ di teswiɛt-inu, tettiliḍ, ad tiliḍ a Sidi Ṛebbi ɛzizen di teswiɛt n waytmaten d taysetmatin i ɣ-d-ittwalin, kra n win yellan dans les difficultés, kra n win yettidiren des problèmes, neɣ yettidir taswiɛt, lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, numen belli telliḍ gar-aneɣ. gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, xas d iɣuraren, xas ulac d acu nwala, xas taswiɛt teɣleq fell-aneɣ, meɛna a Sidi Ṛebbi ɛzizen, telliḍ yid-neɣ, umneɣ d imekdi ay telliḍ, di lewɛud-inek ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, ay Ameɣlal, ur tettaǧǧaḍ ara yessi-k d warraw-ik, ay Ameɣlal. Halleluya, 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 halleluya. Halleluya, merci Seigneur. Merci Seigneur, halleluya. Dɣa aytmaten taysetmatin, bɣiɣ ad neẓẓal akka di lewqat-agi, ɣef wid i d-ittidiren tiswiɛin iweɛren. Akka peut-être kečč i tettwaliḍ, yezmer ḥal tettwaliḍ a gma, yezmer ḥal tettidireḍ tiswiɛin iweɛren, akka des moments très difficiles. Yezmer ḥal taswiɛt-inek tewɛer aṭas. Akka, yezmer ḥal, ur ẓriɣ ara, peu importe d acu lexṣaṣ i tettidireḍ, yezmer ḥal lexṣaṣ uṣurdi, yezmer ḥal lexṣaṣ n lxedma, yezmer ḥal lexṣaṣ n dderya, yezmer ḥal lexṣaṣ n lehna di twacult-inek, yezmer ḥal vraiment aɛdaw iwet-d akka le couple-inek, ur ẓriɣ ara taswiɛt i tettidireḍ, mi bɣiɣ ad nessali taṣebḥit-agi neɣ tameddit-agi i Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara d-igren ifassen-is. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ akka ad teṭṭfeḍ un temps, a gma, di lewqat-agi ad tḥemdeḍ. Akka, glorifie le Seigneur, malgré tes problèmes, malgré teswiɛt-inek. Bɣiɣ akka, in-as a Sidi Ṛebbi, aql-i zdat-k. Aql-i, a Sidi Ṛebbi, nekk d mmi-k, a Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, ay amsellek, ay Ameɣlal. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, axaṭer meqqreḍ, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, acḥal telhiḍ. Sali-as ccan i Sidi Ṛebbi, sali-as leḥmadi. Je te loue, Seigneur, pour ce que tu es. Ad k-ḥemdeɣ ɣef akken telliḍ. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, imi d kečč i yettɛeggicen, imi d kečč i d-yesrusuyen llebsa, imi d keččini i d-ittmuddun, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ayen d-tettakeḍ, ayen d-tettmudduḍ, a Sidi Ṛebbi, ifaz, yelha. A Baba Ṛebbi, xas taswiɛt-inu, xas taswiɛt-inu ur walaɣ ara di lewqat-agi, mi ttekleɣ fell-ak, a Sidi Ṛebbi. Ttekleɣ d akken ad tbeddleḍ taswiɛt-inu. Ttekleɣ d akken ad tbeddleḍ taswiɛt-inu. Taswiɛt n waytmaten d taysetmatin, tu changes, Seigneur, tu changes les circonstances et les moments, Seigneur. Les circonstances sont entre tes mains, Seigneur. Tu es le Dieu Tout-Puissant, tu es l'Éternel et tu ne changes pas. Merci Seigneur pour tes promesses. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɣef lewɛud-inek. Sidi Ṛebbi, ayen i d-tenniḍ ad t-tesnekmaleḍ. Sidi Ṛebbi, di tudert, di lḥayat n waytmaten d taysetmatin. Halleluya, halleluya, halleluya. Bɣa neẓẓal aytmaten taysetmatin ɣef les couples, akka, qui sont en difficulté. Yezmer ḥal tettwaliḍ-d akka, peut-être tesɛiḍ des problèmes avec ta femme, peut-être kemmini a tameṭṭut tesɛiḍ des problèmes avec ton mari. Wergaz-im, bɣiɣ ad neẓẓal, Sidi Ṛebbi ad d-isers lehna gar-awen tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in les couples akk, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i d-ittmaqalen gar ifassen-ik tameddit-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d bab n lehna ay telliḍ. A Baba Ṛebbi, lehna-inek, lehna-inek, a Baba Ṛebbi, i d-ikkan sennig merra lehna d wayen yellan nniḍen. Ameɣlal, ad tḥerz merra les couples i d-ittmaqalen. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wetma, sers afus-ik ɣef gma, ɣef les couples-nsen. D kečč ara iɛawden lebni, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di les couples n waytmaten d taysetmatin, di les couples-nneɣ, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, anda tella cceḥna, anda yella lɣecc, anda yella, a Sidi Ṛebbi, le manque de pardon, a Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ ḥellu, tu vas restaurer, tu vas restaurer les couples en difficulté, maintenant, au nom du Seigneur Jésus. Au nom du Seigneur Jésus, reçois, reçois, reçois la paix de Dieu. Ce soir, ṭṭef lehna n Sidi Ṛebbi tameddit-agi. Lehna n Sidi Ṛebbi ad ters fell-ak, lehna n Sidi Ṛebbi ad ters fell-am tameddit-agi. Ṭṭef-itt-id lehna-agi. Yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ, lehna ara wen-d-fkeɣ mačči am tin d-tettmuddu ddunit. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad neṭṭef lehna-inek tameddit-agi. I wid yeɛyan, tu as dit, Seigneur, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, moi, je vous donnerai du repos. Aset-d ɣur-i a kunwi yeɛyan, iɛebban tiɛekkumin ẓẓayen, nekkini a wen-fkeɣ asteɛfu. A Baba Ṛebbi, di tiltin-ik, di la présence-inek, a Sidi Ṛebbi, i yella lehna, i tella lferḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yesteheddnen akk tirwiḥin yettwacewwlen, neɣ les couples yellan en difficulté, les familles qui sont en difficulté. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in akk tawacult yettwacewwlen tameddit-agi, i wakken ad d-tesserseḍ afus-ik, i wakken ad tbarkeḍ, i wakken ad tɛiwdeḍ lebni, a Baba Ṛebbi, di lǧessat, di tudert, di lḥayat, a Sidi Ṛebbi, n waytmaten d taysetmatin, au nom du Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, akka i k-in-wwiɣ les couples, a Baba Ṛebbi, ur nesɛi ara dderya. Ad neẓẓal ɣef les couples ur nesɛi ara dderya tameddit-agi. A Baba Ṛebbi, d bab n ḥellu ay telliḍ, d arezzaq ay telliḍ. A Baba Ṛebbi, tenniḍ-d, ur yettili uɛiqar d tɛiqart deg uxxam-iw. Ay Ameɣlal, d kečč i d-ittmuddun tudert. Di lewqat-agi, akken ttẓallaɣ ɣef kra n win i d-ittmaqalen, yesɛa ugur-agi n dderya. Ay Ameɣlal, sers afus-ik, sers afus-ik, ay Ameɣlal, a Ṛṛuḥ Lqudus, tu vas agir dans leur vie maintenant. A Sidi Ṛebbi, ad ten-id-tesferḥeḍ s dderya, ad sen-d-trezqeḍ, a Baba Ṛebbi, anda akken ur rǧin ara, anda akken ttrajun, a Sidi Ṛebbi, deg-k, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-irezqen, kečč ara ten-yesferḥen s dderya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya, halleluya. Bɣa neẓẓal, aytmaten, taysetmatin, ɣef l'église akka di tmurt n Lezzayer. Vraiment, Sidi Ṛebbi ad iɛiwed lebni. A Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in akk aytma d yessetma i ifeclen, d iqeddacen-ik, d wid yeɛyan. A Baba Ṛebbi, timezgida-inek. Ay Ameɣlal, tenniḍ ad sbeddeɣ timezgida-inu, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara. Ay Ameɣlal, efk-as tarennawt, efk-as tazmert, efk-as lǧehd i warraw-ik d yessi-k. Kra n win ifeclen di lewqat-agi, kra n tin ifeclen di lewqat-agi, ay Ameɣlal, kečč ara tt-isǧehden. Ceggeɛ-d, a Baba Ṛebbi, renouvelle leur force, renouvelle, a Sidi Ṛebbi, leur spiritualité, a Sidi Ṛebbi, ayen yemmuten deg-sen, ayen yeqquren ad yeḥyu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akken s-tenniḍ, Sidi Ṛebbi, suḍ akka i uqeddac-ik, a Sidi Ṛebbi, deg iɣsan-agi ad d-ḥyun. Sidi Ṛebbi, suɣ deg iɣsan yemmuten, suɣ kra n tfekka yemmuten, kra n tfekka yeɛyan tameddit-agi. Suḍ-d ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-taki takwayt di ṛṛuḥ, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Dɣa akka neẓẓal, aytmaten, taysetmatin, ad d-neṭṭef les sujets de prière. Akka, ma llan wid i ɣ-d-ifkan des sujets de prière, donc ilha ad ɣ-d-teǧǧem les sujets de prière-nwen, ad ten-id-neṭṭef, aytmaten, taysetmatin. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Donc, ad neṭṭef akka di lewqat-agi des sujets de prière. Akka, ma llan waytmaten i yebɣan diɣen ad ttekkin di la live-agi-nni, zemren ad d-kecmen, atan ceggɛeɣ le lien, donc ad tafem, donc, le lien, c'est Salvation Media 77, akka, 77. Donc, atan ceggɛeɣ le lien, la page-nni, Salvation Media 7. Ad tafem c'est un link, ad tappuyem fell-as, tzemreḍ ad d-taliḍ, tzemreḍ akka ad tettekkiḍ, akka ma tebɣiḍ. Wid yellan diɣ sur YouTube, tzemrem ad tafem un lien, ad truḥem à la barre des commentaires, ad txeẓreḍ akk les commentaires dinna, ad twaliḍ yiwen n link akkenni, ad tettekkiḍ fell-as, ad k-ikcem, ad k-id-ikcem ɣer studio, tzemreḍ ad tettekkiḍ akked-neɣ akka di tẓallit ma yella tebɣiḍ, wid yebɣan ad ttekkin. Alléluia, alléluia, soyez bénis. I tikkelt nniḍen, merḥba yes-wen akka. Barney Hatem can't understand Amazighi. Yenna-ak ur zmireɣ ara ad fehmeɣ tamaziɣt. مش مشكل الأخ بارني، بركة الرب عليك وعلى أخت ندى وعليكم، والرب يبارك حياتكم. ويعني احنا في اللايف، يعني هو لايف صلوات وتشفع، يعني الرب يبارك حياتك. Tanemmirt aytmaten taysetmatin i wid i d-ikecmen di lewqat-agi-nni. Donc, ma llan des sujets de prière, tzemrem ad ɣ-d-tarum, akka, nezmer tura ad ten-id-nessali. Donc, dagi, tenna Nwara Ǧibari, yenna-ak ẓẓall-d fell-i, ɣef listuма-nneɣ, ɣef listuма-inu, Ṛebbi ad d-yefk ccfa, amen. Donc, tesɛa un problème d'estomac, عندها مشكل في المعدة. Akka, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, نصلي من أجل أختنا, ad nẓall akka ɣef wetma-tneɣ. Wakken Sidi Ṛebbi ad tt-innal, Nwara, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, nessuli Nwara, newwi ugur-agi n l'estomac gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, kra n win yesɛan ugur-agi n l'estomac, wwiɣ-n wetma gar ifassen-ik, ceggeɛ-d awal-ik, ay Ameɣlal, i wakken awal-ik ad yesseḥlu. Di lewqat-agi ad tennaleḍ, a Baba Ṛebbi, lǧessa-ines, ad tennaleḍ l'estomac-ines, a Sidi Ṛebbi, le côlon-ines, akk le système digestif-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-tt-in gar ifassen-ik, i wakken la douleur, i wakken lqerḥ yellan deg uɛebbuḍ-is di lewqat-agi. Reçois la guérison, reçois la guérison au nom du Seigneur Jésus. Amen a wetma, sers afus-im ɣef uɛebbuḍ-im, s liman, s liman, ṭṭef ḥellu tura di lewqat-agi. Ini-as ḥliɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, l'estomac, l'estomac, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad teḥluḍ tura, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, le côlon ad yeḥlu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, halleluya. Augustin, sois béni mon frère, toi et ta famille de Rouen, France. Donc c'est un frère de Rouen, de France. Yenna-k, nous sommes bénis pas avec tes programmes. Nous sommes bénis akka par tes programmes. Yenna-k nettubarek akka s les programmes-nwen. Tanemmirt, merci beaucoup mon frère, soyez bénis. On est là pour justement pour être à la disposition des frères et sœurs qui ont besoin de prière. Alléluia, alléluia. Alléluia. David Juma, may God bless you and your family in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, brother. God bless you. Thank you. Thank you. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Chante alléluia. Reste béni. Akka aṭas n waytmaten i ɣ-d-ittarun, donc aql-i j'essaye de ad d-awiɣ, j'essaye. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia. Ok. Wagi الأخ دافيد، الأخ دافيد من السودان. شكرا أخ دافيد، الرب يبارك حياتك، الرب يكون معاك ثاني، الرب يكون، الرب يلمسك في هذه الأوقات، وشكرا كثير. Akka d yiwen n gma-tneɣ aussi yettɛicin dagi di Marikan, David Juma. Donc, tanemmirt-inek, il est d'origine du Soudan. Donc, vraiment, c'est quelqu'un de béni. Akka, Rebbi ad k-ibarek, David. Soyez béni. شكرا. Alléluia. Merci pour ton amour. Alléluia, alléluia. Alléluia. يا يسوع له كل المجد أمس واليوم وإلى الأبد. Tanemmirt a Ḥafiḍa, nettsellim aṭas, aṭas a wetma. Rebbi ad kem-ibarek, kemmini akked twacult-inem, d win i yellan iḍelli, il ne change pas. Akka, مبارك اسم الرب يسوع المسيح، له كل المجد إلى الأبد الأبدين. Alléluia. مبارك اسم الرب. Alléluia. Ad ittubarek yisem n Umeɣlal. Merci Seigneur. Alléluia. Merci Seigneur pour ton amour, délivre de ma vie. Alléluia. Donc, Yam Titbirt. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia. Yam Titbirt, gma ẓẓal-d fell-aɣ, ɣef dderya s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, une prière pour, tenna-k ẓẓalet-d ɣef dderya, akka. Donc, elle veut vraiment, bɣiɣ ad nẓall ɣef dderya-ines, akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad tt-id-irzeq, Donc on va prier pour akka Ṛebbi ad s-d-yefk dderya, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi aḥnin, wwiɣ-n weltma-tneɣ Titbirt gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč a Baba Ṛebbi ɛzizen ara tt-ibarken, kečč ara s-d-illin tiwwura, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ au nom du Seigneur Jésus. Ad k-in-ttẓallaɣ i wakken d kečč a Baba Ṛebbi ara ibarken akk tameṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, anda akken txuṣ, anda akken ur tesɛi ara, anda akken a Sidi Ṛebbi ulac, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara as-d-ileddin tiwwura, ad tesferḥeḍ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, afus-ik, taclaṭ-ik ad tili fell-as. A Baba Ṛebbi, anda akkenni i teɣleq tewwurt, a Baba Ṛebbi, ad d-telli, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Ḥend Uyeḥya, donc, ur ẓriɣ ara ma yella, wala yella yiwen dagini, donc, aslama-inek a gma, ma tettwaliḍ-d akkagini, tesleḍ-iyi-d, a gma? Ḥend? Lli kan amikru-inek, ma ulac uɣilif, a gma, ma yella tesleḍ-iyi-d. Ḥend Uyeḥya. Tesleḍ-iyi-d, a gma? Ur ẓriɣ ma tesleḍ-iyi-d, il faut que tu allumes ton micro. Akka, amikru-inek yeɣleq, donc yexdem akkagini, donc tu peux l'allumer. Donc, d yiwen i d-yulin, akka yuli-d, yekcem-d ɣer live, donc, apparemment, yekcem-d, mais Alléluia, alléluia. Notre frère Amzian demande une prière. David Meftah, yenna-ak, gma-tneɣ Ameẓyan yessutur taẓallit. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Ameẓyan gar ifassen-ik, d kečč i t-yessnen, kečč i yeẓran tudert-is, kečč i yeẓran liḥala-ines. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč ay ibarken, a Baba Ṛebbi, Ameẓyan, a Sidi Ṛebbi, gma-s n wetma-tneɣ, gma-tneɣ David, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken akk ayen yellan d lexṣaṣ-ines, d kečč ara t-ibarken, kečč ara s-d-illin tiwwura, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, yam, la sœur, frère, ẓallet-d fell-aneɣ ɣef dderya. Akka, donc on va prier. Est-ce que, akka, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad d-yerẓeq dderya-agi i tmeṭṭut-agi, akka, akked wergaz-agi i ur yesɛin ara dderya, d netta i d ṛṛezzaq. Akka, walaɣ afus n Ṛebbi, walaɣ aṭas n waytmaten ur nesɛi ara dderya, Sidi Ṛebbi yerẓeq-iten-id. Akka, ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ayen yellan d tiɛiqer. Ṛṛuḥ n tɛiqer yellan daxel n twacult-agi, ma yella d tameṭṭut-agi d apṛublem neɣ d argaz-ines, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, rẓeɣ akk kra n lqid, kra n lwart i d-ikkan sɣur lejdud, neɣ kra n blocage, a Sidi Ṛebbi, ama d lemqamat neɣ ddeɛwessu, akk kra n wayen yellan yettwaxdem, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi neɣ di twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yefsex. A Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i wayen xedmen lejdud-nsen, i wayen xedmen d nutni, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu di twacult-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sferḥ-iten-id s dderya, rẓeq-iten-id ad walin tazmert-ik, ad walin lɛaḍima-inek, ay Arezzaq, ay Axellaq. Alléluia, alléluia, bi isem Ṛṛeb Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Ok, let's, donc, demandé yamagi, Titbirt, les sœurs et frères, ẓallet-d ɣef les fibromes, akken, neɣ les kystes, akka ad fsin, akka, donc, tesɛa des fibromes neɣ des kystes, au nom du Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-n les fibromes-agi, neɣ wwiɣ-n les kystes-agi, a Baba Ṛebbi, i yellan di tudert, di lḥayat n wetma-tneɣ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ceggeɛ-d awal-ik, tazmert-ik, tameddit-agi, i wakken les fibromes-agi, neɣ les kystes-agi, a Sidi Ṛebbi, llan deg uɛebbuḍ-is, a Sidi Ṛebbi, ad fsin, ssefsiɣ-ten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad fsin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ceggeɛ-d tazmert-ik, ceggeɛ-d ṛṛuḥ-ik, Ḥellu a Baba Ṛebbi tameddit-agi ɣef les fibromes-agi, ad ruḥen a Baba Ṛebbi ur d-ttuɣalen ara di lḥayat n wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi ad d-tefk cchada seg wayen ara txedmeḍ i lɛaḍima n yisem-ik. Alléluia. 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 Aql-aɣ nettwali-d les sujets de prière, donc ad nkemmel, ad neẓẓal. Ma llan kra les sujets de prière, ad ten-id-neṭṭef. Alléluia. Alléluia, alléluia. Zahir Nat Slimane, s'il vous plaît, mon frère, priez pour moi et pour ma famille. Nek ẓẓal-d fell-i, lak akked twacult-inu. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-tneɣ n Zahir, netta lak d twacult-ines, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d Ṛebbi n twacult ay telliḍ. Sidi Ṛebbi, ad ak-in-ttẓallaɣ ɣef twacult n gma-tneɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ur tt-ittxaṣṣa wacemma. Wwiɣ-n a Baba Ṛebbi lexṣaṣ di lǧessa, di ṛṛuḥ, a Baba Ṛebbi yellan di twacult-agi, ay Ameɣlal, que ta bénédiction, que ta grâce, a Baba Ṛebbi, accompagne, Sidi Ṛebbi, ad tili la grâce-inek ɣef urgaz-agi, lak d twacult-ines. D kečč ay ibarken, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-is, ma yezweǧ, dderya-nsen. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara ibarken imawlan-nsen, yessetma-nsen, aytmaten-nsen, a Sidi Ṛebbi. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, que ta grâce ad tili, a Baba Ṛebbi, fell-asen, ur ten-ittxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, je les bénis, a Baba Ṛebbi, que tes anges ad ilint, a Sidi Ṛebbi, d lmalakat-inek ad ɛassent, ad ḥarbent ɣef urgaz-agi, lak d twacult-ines, a Sidi Ṛebbi. Je bénis, a Sidi Ṛebbi, financièrement et matériellement, tawacult-agi n gma-tneɣ, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Ad nwali les sujets de prière, akka aql-aɣ nettmaqal-d, akka ma llan des sujets, ma llan wid yebɣan ad nẓall. Donc, talwit, yenna-k, je demande la prière pour ma famille, on passe des périodes de blocage. Akka nẓall, akka que ces blocages, ayen akka iɣelqen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yeldi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in tawacult-agi n gma-tneɣ neɣ wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, i d-ittidiren des blocages. Sidi Ṛebbi, c'est toi qui ouvre et personne ne peut fermer. Et c'est toi qui fermes que personne ne peut ouvrir. Seigneur, ouvre les portes devant cette famille. Sidi Ṛebbi, ad walin, lli tawwurt, ad ldin, Sidi Ṛebbi, ad walin lɛaḍima-k, ad walin tazmert-ik, ad walin afus-ik di lḥayat-nsen, a Sidi Ṛebbi, ur ten-ttaǧǧa ara, mais, a Sidi Ṛebbi, ad tuɣal d la louange deg wulawen-nsen, deg yimi-nsen, a Sidi Ṛebbi, ɣef wayen ara txedmeḍ, a Sidi Ṛebbi, que ces portes fermées, Sidi Ṛebbi, s'ouvrent, que les perspectives neɣ les projets-nsen, a Sidi Ṛebbi, iḥebsen, ad ldin neɣ ad lḥun, ad aẓen ɣer zdat, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, Yeḥya Menṣuri, yenna-k ẓẓal-d fell-i ɣef imeẓẓuɣen-iw, sɛan le bruit, ttṣeffiren aussi. Donc, sɛan le bruit deg imeẓẓaɣ-is. Akka, sers ifassen-ik akka ɣef umeẓẓuɣ-ik. Akka, on va prier maintenant au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ imeẓẓaɣ n gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal. Que ces bruits, a Sidi Ṛebbi, kra n wayen i d-yettasen, a Sidi Ṛebbi, c'est un bruit neɣ d ṣṣut, neɣ i t-iddirunjin, neɣ i s-d-yettaken des problèmes d ṣṣiḥ, a Sidi Ṛebbi, ad yeffeɣ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umreɣ i wakken, a Sidi Ṛebbi, akk imeẓẓaɣ-ines ad ṣfun di lewqat-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ceggeɛ-d awal-ik, a Baba Ṛebbi, awal-ik ad d-yawi tazmert, ad d-yawi ḥellu. A Sidi Ṛebbi, kkes-as aṣfar-agi ttṣfiren akka, a Sidi Ṛebbi, imeẓẓaɣ-is, neɣ lqerḥ-agi i yesɛa, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Reçois, reçois, reçois la guérison au nom du Seigneur Jésus. Souffle, Saint-Esprit, souffle. Souffle, Saint-Esprit, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Malika, yenna-k, merci de faire une prière pour ma sœur Saliha, un problème avec son mari. Ad nsers Ṛebbi afus-is. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Saliha, vraiment, wetma-s n wetma-tneɣ Malika, qui vit des moments très difficiles, qui passe des moments de tension. A Sidi Ṛebbi, gar-as d wergaz-is, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ara yekksen aɣilif, d kečč ara d-isersen s leḥmala. A Sidi Ṛebbi, daxel n couple-agi, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad ifreq, ur ttaǧǧa ara aɛdaw ad d-iwet daxel n twacult-agi, neɣ ɣleq-as akk tawwurt yeldi uɛdaw daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ad d-yili ssmaḥ, ad d-yili la réconciliation, ad d-yili la restauration. Tu vas restaurer ce couple au nom du Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, ad tɛiwdeḍ lebni n wayen ihudden daxel n twacult-agi, daxel n couple-agi n wetma-tneɣ. Leḥmala-inek, a Baba Ṛebbi, d-yekkan nnig kulci, ad tḥerz ulawen-nsen, ad tḥerz ixemmimen-nsen. A Sidi Ṛebbi, ad msamaḥen, ad myeɛqalen. Tagut-agi, a Baba Ṛebbi, yellan gar-asen, neɣ tasmuḍi i d-yersen gar-asen, ad truḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis ce couple au nom du Seigneur Jésus. Dihya Tamaziɣt, une prière pour que le Seigneur brise l'esprit de célibataire au nom du puissant Jésus-Christ. Donc, aṭas n waytmaten d taysetmatin qui sont célibataires, akka bɣiɣ ad neẓẓal, vraiment, Sidi Ṛebbi, ɣef taysetmatin qui n'ont pas encore, ils sont pas encore mariés, neɣ aytmaten qui sont pas encore mariés, akka bɣiɣ ad neẓẓal ɣef le célibat. Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč, a Baba Ṛebbi, ma tenniḍ-d, ma yella tellam a leḥsab-inu, a Sidi Ṛebbi, ad tsekluɣ, a Sidi Ṛebbi, umneɣ belli ad tsekluḍ ama d iɛdawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ma yella nella a leḥsab-inek, a Baba Ṛebbi, kra n wayen nessuter, ad ɣ-d-tǧawbeḍ, a Baba Ṛebbi aḥnin, d kečč ara yeldin tawwurt akk i waytmaten d taysetmatin yellan, i yesɛan ugur-agi, a Sidi Ṛebbi, n zzwaǧ, ur zwiǧen ara, wwḍen leɛmer, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-isferḥen, amur-nsen, ad sen-d-tefkeḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i s ara ferḥen, ama i waytmaten, ama i taysetmatin i yewwḍen leɛmer di lewqat-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Tamaziɣt Rachel, salut tout le monde, priez pour mon fils Simon Pierre qui subit une intervention chirurgicale le 3 avril. Simon Pierre, donc, tenna-k ẓẓal ɣef Simon Pierre. Akka, yenna-k, il va subir, akka, Simon Pierre, il va subir une chirurgie le 3 avril. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Simon Pierre, Sidi Ṛebbi, qui va subir cette chirurgie, Sidi Ṛebbi, dans les jours à venir. Seigneur, c'est toi le Seigneur qui guérit, Seigneur. Envoie ta parole et ta parole va guérir notre frère dans ces moments, que cette chirurgie, tu vas intervenir, Seigneur, au profit de notre frère et tu vas bénir les médecins, que cette opération soit réussite, Seigneur, une opération où notre frère récupérera et soit en bonne et parfaite santé. Je prie le Seigneur afin que tu puisses intervenir dans sa vie et afin que tu puisses le bénir et bénir cette chirurgie. Seigneur, c'est toi qui vas l'opérer, Seigneur, avec ta main, avec l'aide de ton esprit, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Samia, nnek priez pour que ma sœur aura des enfants, nnek kif fehmeɣ ur tesɛi ara, sa sœur qui n'a pas d'enfant. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in la sœur n Samia, weltma-s n Samia, ay Ameɣlal, Baba Ṛebbi, di lewqat-agi akken ttẓallaɣ ɣef ugur i yellan di lḥayat-ines, ma yella d nettat, neɣ ma yella d argaz-is, a Baba Ṛebbi ɛzizen, akken wwiɣ le couple-agi gar ifassen-ik, anda yella leɛqed, neɣ anda yella kra n wayen i k-isḥeznen daxel n twacult-agi, neɣ kra le pacte, a Sidi Ṛebbi, neɣ kra n wayen yettwaxedmen daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, de génération en génération, ad yefsex, ad yerreẓ, a Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ ḥellu daxel le couple-agi, a Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ la guérison, d kečč ara ten-id-ireẓqen, a Baba Ṛebbi, ur ttili ara tɛiqert di lḥayat-nsen, rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqert, ama f tmeṭṭut-agi, ama f urgaz-agi, Sidi Ṛebbi, tu es la source de vie, a Baba Ṛebbi, envoie ta vie, ceggeɛ-d tudert, ceggeɛ-d tudert di llebsa n watmaten-nneɣ, i wakken ad tidir, i wakken ad tt-id-treẓqeḍ s tudert, i wakken ad yili llufan-agi, a Sidi Ṛebbi, ar s ara ferḥen, Sidi Ṛebbi, di lḥayat-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, amen. Liza, du matin, yenna-k azul fell-awen, a gma. J'espère que vous êtes très bien, toi et ta famille. Amen. Tu peux prier pour moi, j'ai une gastrite et le côlon, alors je demande la prière. Merci beaucoup. Amen. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in la gastrite-agi, Sidi Ṛebbi, yellan deg uɛebbuḍ n wetma-tneɣ, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, que ce virus, que ce microbe, a Sidi Ṛebbi, ad iṛuḥ di llebsa-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yeṣfun, a Baba Ṛebbi, ad s-tekkseḍ la gastrite-agi, ama di lkulun-ines, ama deg uɛebbuḍ-ines, di l'estomac-ines, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-yerren ṣṣeḥḥa, d kečč ara s-d-yerren lǧehd, a Sidi Ṛebbi, ur ttɛemmid ara, a Baba Ṛebbi, la gastrite-agi ad tt-tḍur, ur ttɛemmid ara, i wakken ama d la diarrhée, ama d les vomissements, a Sidi Ṛebbi, neɣ l'allergie-agi tesɛa di tudert-is, ɣelqeɣ-as tawwurt s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ḥellu-inek ad tt-id-iẓur, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, amin, alleluya. Célina Lehna, pouvez-vous prier pour moi, ma santé, j'habite à Rouen, aussi vraiment besoin d'aide de Jésus. On va prier pour toi, Célina. Donc, nnek, j'habite à Rouen, j'ai vraiment besoin de Jésus. Oh Jésus, manifeste-toi dans sa vie. Tu es le Seigneur, tu vas apporter un secours et tu vas secourir notre sœur, tu vas la fortifier, tu vas être à ses côtés dans ces moments, dans ces problèmes qu'elle traverse, Seigneur. Seigneur, non avec sa volonté, non avec sa puissance, mais avec ta puissance, Seigneur. Je puis tout en celui qui me fortifie, a dit le Seigneur. Zemreɣ i kulci i win i yi-sseǧhaden. Jésus, tu vas la fortifier dans ces moments difficiles, tu vas être à ses côtés et tu vas révéler ta gloire. Tu vas révéler ta gloire et tu vas ouvrir les portes devant sa vie. J'ouvre toute porte qui est fermée et que des problèmes i yellan di tudert-is ad ruḥen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen yellan d aɣbel, ayen yellan d taɛkumt, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Donc on va continuer akka les prières-nneɣ. Usiɣ-d tikkelt ɣur-k s axxam-nneɣ, d Ferḥat. Donc, Ḥakim Usliman, azul Lmasiḥ a gma, nekk d Ḥakim si Tubiret, usiɣ-d tikkelt ɣur-k s axxam-inek, Dda Ferḥat At Buwaddu, ẓẓal-d fell-aɣ, nekk d tmeṭṭut-iw, akken Sidi Ṛebbi a ɣ-iɛiwen ad d-nesker tarwa-nneɣ di Lmasiḥ. Alléluia. Sidi Ṛebbi, wwin Ḥakim gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d twacult-ines, d kečč a Baba Ṛebbi ara ten-iɛawnen. Sidi Ṛebbi, ur zmiren ad xedmen acemma mebla yes-k, d kečč ara yilin d lǧehd-nsen. Ɛiwen-iten a Baba Ṛebbi, i wakken ad bedden, a Sidi Ṛebbi, ar dderya-nsen, i wakken vraiment ad d-kkren dderya-nsen ddaw leɛnaya-inek, ad tili dderya iṣelḥen, dderya k-ittaɣen awal. A Sidi Ṛebbi, efk-asen i wakken ad ilin c'est un couple modèle, d argaz akked tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, ad ilin c'est des parents modèles, ad ilin d amedya i twaculin-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Kader Chérifi, bonjour Mohamed, bonjour Kader, soyez béni. Akka, c'est quelqu'un de mon village. Je te passe un très bon bonjour à toi et ta famille. J'espère que vous allez bien. Gaïa, vous êtes bénis dans le puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia, alléluia. Merci. Ṣaḥit a Gaïa, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka ula d keččini, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka am ass-a, yiwen wass ad k-id-neɛreḍ ula d keččini, a Gaïa, ad tiliḍ ar tedwilt-nneɣ akka, yiwen wass ad k-id-nsiwel, ad nwali ccɣel d yiwen n gma-tneɣ i yettḥemmiden Sidi Ṛebbi, iḥemmel Sidi Ṛebbi. Donc, yettluwi, ixeddem la louange. Donc, yiwen wass akka, ad t-id-invitiɣ. A gma Gaïa, donc, ad d-tawiḍ akka beɛḍ wussan avec ta guitare, des chants, akka, yenni, tu vas partager avec les frères et sœurs. Akka, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Ma d weltma-tneɣ, tanemmirt, ulac uɣilif, on est là pour prier. Karim Ḥanic, azul a gma, ẓẓal-d pour moi et mon mari pour le blocage, ma santé, ma santé. Donc, ad nẓall ɣef les blocages akka yettilin daxel, ama gar-as d tmeṭṭut-is, Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef Karim, la d tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, rẓiɣ akk, ɣelqeɣ-as tawwurt akk i wayen yellan d le blocage di lḥayat-nsen. Ay Ameɣlal, d kečč ad d-yawin ḥellu, kečč ad d-yawin abeddel, kečč ad d-yawin lehna daxel n twacult-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yerristurin akk ayen ihudd weɛdaw daxel n twacult-agi, ad d-yili le pardon, ad d-yili ssmaḥ. A Sidi Ṛebbi, ad tekkseḍ tagut, ad tekkseḍ tasmuḍi daxel n lkupl-agi, a Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef la santé n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tu vas bénir, a Baba Ṛebbi, tenniḍ wid itteklen ɣef Umeɣlal ad ttazzalen ur feččlen ara, ad leḥḥun ur ɛeggun ara, meɛna ad ttafgen am lbizan deg igenni. A Sidi Ṛebbi, efk-as tazmert i weltma-tneɣ, efk-as lǧehd, a Sidi Ṛebbi, n tlemẓit di lewqat-agi, ay Ameɣlal, tu vas restaurer akka sa santé, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Cabḥa, tenna-k, tu peux prier pour Omar, demain il a une opération de l'estomac. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Omar ara ixedmen l'opération gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. D kečč i d Ameɣlal, d kečč a Baba Ṛebbi i d bab n ḥellu, ar ass-a n wussan, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui. A Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ lehlakat-nneɣ, lqerḥ-nneɣ ɣef ṣṣalib, 2000 leqrun-agi, di lewqat-agi ad teddmeḍ lehlak n weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ, argaz-agi Omar, a Sidi Ṛebbi, ara ixedmen l'opération di l'estomac-ines, a Baba Ṛebbi, ad tili une opération réussie, d kečč ara iprotégin l'estomac-ines, d kečč ara d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, tu vas restaurer, tu vas as-d-yuɣal lǧehd, a Baba Ṛebbi, d tazmert i l'estomac-ines di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tt-tuciḍ, ad tennaleḍ argaz-agi di liḥala-ines. Amen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, mon frère Mohand, ẓẓal-d ɣef le frère Hamid, argaz-iw, netta, l'âge 46 ans, moi, Yamina, qu'à l'âge de 51 ans, umneɣ belli ad ɣ-d-yefk dderya s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura, Alléluia, alléluia. Ṭṭef a wetma di lewqat-agi, sers afus-im ɣef uɛebbuḍ-im di lewqat-agi. Baba Ṛebbi ɛzizen, akkenni i txedmeḍ lmirakel ɣef Sidi Ṛebbi, yemma-s n Samuel, a Sidi Ṛebbi, d lesnin ur tesɛi ara dderya, terẓeqeḍ-tt-id. Akken i d-terẓeqeḍ Ṣara di lewqat-agi, diɣen ara terẓeqeḍ wetma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-as-id, a Sidi Ṛebbi, dderya sɣur-k. A Baba Ṛebbi, humainement, ayen yellan sɣur umdan, Sidi Ṛebbi, yettwali c'est impossible, mais ar ɣur-k, rien n'est impossible, Seigneur. Rien n'est impossible, Seigneur. Sidi Ṛebbi, tu es le Dieu de miracle. Keččini i yellan iḍelli ar ass-a. Sidi Ṛebbi, mačči d aɣbel akk ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi, l'âge. Mais a Sidi Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, sers afus-ik ɣef tmeṭṭut-agi. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef urgaz-is. Iwakken dderya, a Baba Ṛebbi, ad teṭṭef. Iwakken s tadist ad tili, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad tefṛeḥ, u ad tefṛeḥ twacult-nsen, a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Reçois, reçois, reçois. Au nom du Seigneur Jésus. Azul, mon frère, que Dieu vous bénisse. Et c'est possible, j'aimerais vous poser deux questions en privé. Mačči d aɣbel a gma, ma yella, juste mi ara kfuɣ le live, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, akka ur ẓriɣ ara anwa wagi, ma d wetma-tneɣ neɣ d gma-tneɣ. Donc tu peux appeler si tu as des questions en privé, sans problème. Akka ma d lḥaǧa i nezmer ad d-nerr, mačči d aɣbel, akka. Nadia Meddour, أريد صلاة عن ابني أكل سحور. Nek, bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef mmi, yečča ssḥur. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ni divination, ni akka, yenna-ak ulac ssḥur, la ur yettaṭṭaf ara wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef uqcic-agi, a Baba Ṛebbi, yeččan. A Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad trekḍem ɣef iɣirdmiwen, a Sidi Ṛebbi, ur ken-tteqqsent ara, a Sidi Ṛebbi, ad tɛefsem, a Baba Ṛebbi, ɣef izerman, ur ken-tteqqsen ara, a Sidi Ṛebbi, ad teččem ssem, ulac d acu ara ken-yaɣen. A Baba Ṛebbi ɛzizen, umneɣ belli, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i yettḥaraben di lewqat-agi, ay Ameɣlal, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, a Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, kra n tezmert yellan deg uqcic-agi, kra n wayen icemten, kra n wayen akk yettwaxedmen ɣef uqcic-agi, a Baba Ṛebbi, ad yefsex, sfesxeɣ-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n ssḥur, kra n leɛqed, kra n le pacte i yebɣa uɛdaw ad t-ixdem di lǧessa n gma-tneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik s ḥellu ɣef uqcic-agi, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Nwara Slimani, nek ẓẓall-d fell-i, ɣef warraw-iw, Ryan, mon fils Ryan, pour que notre Seigneur Jésus lui donne la volonté d'étudier, akka s-d-ifk tazmert ad iɣer. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Ryan gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, d keččini i yesɛan lebɣi, d kečč i d-ittexlaqen seg ulac ad d-yili wayen yellan. A Baba Ṛebbi, xleq-d deg-s lebɣi, leqraya, xleq-d lḥir, xleq-d fad, i wakken ad yissin, i wakken la connaissance, ad inadi, ad yissin. A Sidi Ṛebbi, di tudert-is, di lḥayat-is, a Sidi Ṛebbi, barek-it, barek a Baba Ṛebbi, leqraya-ines, lefhama-ines, ay Ameɣlal, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia, alléluia. Dihya Tamaziɣt, je vous demande des prières pour mes sœurs, pour que Dieu ouvre les portes de mariage. Akka tesɛa yessetma-s ur zwiǧent ara, donc Sidi Ṛebbi ad sent-id-illi. Sidi Ṛebbi wwiɣ-ak-in yessetma-s, a Sidi Ṛebbi n Dihya, baba Ṛebbi yewwḍen leɛmer, mazal ur zwiǧent ara, ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, akin ttẓallaɣ i wakken kra n wayen yettwaxedmen daxel n twacult-agi, d kečč a baba Ṛebbi ara yeɛfun, d kečč a baba Ṛebbi ara isemḥen daxel n twacult-agi, ma yella kra n ssadat neɣ lemqamat neɣ yella wa yettwaxedmen akka d lweṛt, neɣ ayen yellan d lweṛt sɣur lejdud neɣ sɣur imawlan, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara yeɛfun, d kečč ara isemḥen, i wakken ad tɣelleq, ad teḥbes ddeɛwessu daxel n twacult-agi. Ameɣlal, ldiɣ tawwurt i zzwaǧ n twacult-agi, i yessetma-s n wetma-tneɣ. A baba Ṛebbi, tiwwura-agi ɣelqen akka ad ldint di lḥayat-nsen, a Sidi Ṛebbi, ceggeɛ-asent-id, a Sidi Ṛebbi, irgazen i s ara ferḥent, irgazen, a Sidi Ṛebbi, i s ara theddnent, a Sidi Ṛebbi, wid, a Sidi Ṛebbi, ara xedment, ara kemmlent ussan-nsent, a Sidi Ṛebbi, ur tent-ttaǧǧa ara di lḥala-agi, di lsiliba-agi, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Priez pour mon beau-frère Farid, problème de l'os. Yesɛa deg iɣsan-is, akka, son beau-frère, akka, donc ad nẓall ɣef Farid, wakken ugur-agi yesɛa deg iɣsan-is ad iḥlu. Sidi Ṛebbi, d kečč i d Ameɣlal, a baba Ṛebbi, wwiɣ-n lehlak-ines wergaz-agi, a Sidi Ṛebbi, deg iɣsan, ay Ameɣlal, sers-d afus-ik i wakken tu vas fortifier, i wakken ad s-d-tefkeḍ lǧehd, i wakken ad s-d-tefkeḍ tazmert, Sidi Ṛebbi ɛzizen, i iɣsan-is, a Sidi Ṛebbi, ad ten-teṣfuḍ, iɣsan-is ad ǧehden, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A baba Ṛebbi, kkes-as facal, kkes-as ɛeggu di lḥayat-ines, di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Yelli-s ugellid, d tidet, priez pour me, pour arrêter de cette pression de la religion dans ma famille. Amen. Donc, ad nẓall, ad nerẓ akka ṛṛuḥ n ddin daxel n twacult, akka l'esprit de religion, akka daxel n twacult-agi n wetma-tneɣ. Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in ṛṛuḥ icudden tawacult n wetma-tneɣ. Baba Ṛebbi ɛzizen, d kečč ay isemḥen, a Sidi Ṛebbi, twacult-agi, ma yella xeddmen kra n lumuṛ yeffɣen lebɣi-inek, ma yella kra n lemqamat, neɣ ma yella kra n ssadat, neɣ ma yella kra i d-tekka ddeɛwessu sɣur imawlan, a Baba Ṛebbi, kra n lweṛt yellan di twacult-agi ad yefsex. A Baba Ṛebbi, nessutur-n i wakken leslak n twacult-agi ad d-teldiḍ allen-nsen di ṛṛuḥ, ad tekkseḍ tidderɣelt, a Baba Ṛebbi, di ṛṛuḥ, i wakken ad ɛeqlen lebɣi-inek, d akken ad d-zzin tamuɣli-nsen, wakken qeblen a Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek-nsen i tudert-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Nas Belka, nek, bɣiɣ ad tẓalleḍ akka problème de côlon. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Nas Belka entre tes mains. Ay Ameɣlal, wwiɣ-ak-in lehlak-agi n lkulun gar ifassen-ik. Sidi Ṛebbi, d kečč ay isersen afus-ik di lewqat-agi ɣef tmeṭṭut-agi. Sidi Ṛebbi, kečč ay s-ikksen les douleurs, kečč ay s-ikksen les gaz-agi. Sidi Ṛebbi, tettidir, i tt-ittsuffriyen, i tt-ittqerraḥen. Aɛebbuḍ-agi, a Sidi Ṛebbi, lqerḥ-agi, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in kra n win yesɛan le problème de côlon di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečč ara t-innalen, d kečč ara t-innalen s ṛṛuḥ-ik, ay Ameɣlal, s tezmert-ik. Alléluia, alléluia, alléluia. Ɛetman Aɛrab, yenna-k ẓẓal-d pour ma mère, elle est malade, yenna-k tesɛa ugur, le Parkinson, donc d yiwen n lehlak qqaren-as Parkinson, donc Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, a Baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik ɣef tmeṭṭut-agi, yemma-s n gma-tneɣ, i di lewqat-agi, ay Ameɣlal, ulac ayen ur tezmireḍ ara, que cette maladie, a Sidi Ṛebbi, ad truḥ di lǧessa-ines, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, au nom du puissant Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Anne-Marie Langelette, pour le beau-frère du pasteur, prends tout ce problème en main pour une guérison complète au nom du Seigneur Jésus-Christ. Love, par la puissance de ton Saint-Esprit adoré. Amen. Glory. Amen. Thank you, Anne-Marie Angelette. Thank you. Merci beaucoup. Naɛumi, negẓel-d ɣef leslak n terwiḥin di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef ṛṛuḥ-agi, a Sidi Ṛebbi, n tderɣelt i icudden imdanen. A Baba Ṛebbi, twalaḍ ddin, twalaḍ aṭas n yimdanen, a Sidi Ṛebbi, ad ttneɛtaben, ad ssufriyen, a Sidi Ṛebbi, si la religion. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yerẓen ṛṛuḥ n ddin di tmurt-nneɣ, d kečč ara yessakin lɣefla n wegdud azzayri di tmurt n Leqbayel. A Baba Ṛebbi, ad d-zzin tamuɣli-nsen ar ɣur-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tbeggneḍ iman-ik, ad d-thedreḍ, tenniḍ deg wussan ineggura ad d-hedreɣ, imɣaren-nwen ad d-carin di tirga, ad d-mmeslayeɣ i ilmeẓyen-nwen. A Baba Ṛebbi, xdem-d les miracles, un réveil spirituel, a Sidi Ṛebbi, licarat isaramen n yemdanen, ay Ameɣlal, sexdem arraw-ik, sexdem timezgida-inek, ad tili tsebba n leslak. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara isellken tamurt-nneɣ, kečč ara isellken agdud azzayri, kečč ara isellken agdud aqbayli, a Sidi Ṛebbi, di tmurt-nneɣ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Voilà, normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ ass-agi-nni. Donc, ma llan ulac les sujets de prière, je pense d ayen i yellan. Donc, nẓul-d, neṭṭef-d akk les sujets de prière n waytmaten d teysetmatin, wid akk i ɣ-d-iketben, donc, ma llan wid yesɛan akka des sujets, zemren ad ten-id-ǧǧen. On va prier pour eux, akka. Bien sûr, nezmer ad ken-ǧǧin s, ad ken-ǧǧin s ccna-agi, aytmaten, yiwet wetma-tneɣ Faḍila, ay Illu acḥal telhiḍ. Nettsellim aṭas ɣef wetma-tneɣ. Azri.